Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal sawas, ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Kauno Samatail Koht. Patohwan wauneki sapwellimen Kauno lapalap keidi kan nan pali siluh. Iei mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh I pil men patohwan wauneki riei souleng koaros me patopato nan tehnpas wet oh me pil patopato liki. Sapwellimatail oaralap en kaudok wet e mahsanih, Koht kin ketin audehkin kitail peren. Mwohn ei pahn patohla nan sawas wet, I men patohwan kapwurehla kupwur kan de lemelemen riei souleng. I pahn patohwan kalelapak rehi oh rehn riei souleng kan koaros. Sang ni tepda rongamwahu, sansal Sulai 10, 2012. Kaudok en kasamw tepda Sekere. Iet kalelapak ong ie oh riei souleng. Oaralap depe sang kaudok en kasamw en Sekere oh lel kaudok wet. Pwe I en patehng riei souleng kan oh patohwan sapengala kalelapak wet, oaralap 18 lel nan kaudok wet. Dahme I patohwan kapatahkihong ire wet, I patohwan kesempwalki oaralap. Oaralapo mahsanih, Koht kin ketin audehkin kitail peren. I patohwan koapworopworki me lapalap koaros, souleng koaros, sapwellimankihda, tungoalenkihda oaralap 18 wet, oh iretikitik en 18 wet. I patohwan koapworopworki me peren lapalap, de keremwel peren lapalap. Pwehki audaud sang ni tepin rongamwahu oh lel nan kaudok wet. I men pwurehng kapwurehiong oaralapo, e mahsanih, Koht kin ketin audehkin kitail peren. Eri re ketin kupwure pwe I pahn patohwan patehng oaralapo oh ekis sawas mwotomwot. Oaralapo en kaudok wet me mahsanih, Koht kin ketin audehkin kitail peren. Eri maing ko, pwe I en kak ekis sewese sapwellimatail oaralap en ansou kiset ni mwotomwot. Eri, I men ekis kapwurehla kupwuratail nin Taki. Ni ansou me Kauno Koht ketin wia sapwellime kepikipik kan, iei kupwure oh sapwellime koasoandi ong kitail aramas, kitail en tungoalenki mour mwahu oh pil mour sarawi, mwakelekel oh silangih. Met me pil wehwehki kitail en pil tungoalenki mour saledek mwohn silangin Koht. Met me pil pahn kak kasalehiong kitail souleng kan me kupwuren Kauno e patopato rehi oh rehmwi ansou koaros. Eri ahpw pwehki sapeikiong kitail aramas, kahrehiong atail ketin kohsang kupwuren Kauno. Eri, pwehki limpoak me Kauno ketin sapwellimaniki, e pil ketin pwekada sapwellime seri pwupwung kan. Ni atail pahn ketin mahmahsanih nan kosonned en ansou wet, nan atail sapwellimatail ieias, seri pwupwuk men, ni e kin pwupwuklahr nan peneinei ehu, e uhdahn kin tungoaleniki pwung oh manaman en iang tungoaleniki pai de sohso me serio de aramaso patohwan pwupwukla. Eri, pwupwuk wet men kesempwal pwehki kupwuro sansal nan wasahn kaweid me e ketin limpoakohng kitail sapwellime souleng kan, sohte pweipwei kitail kak de patohwan kapwurehiong Kauno, patohwan koapworopwor. Ih me keieu kesempwal kitail en ninnilime de kolokol soahng siluh pwukat. Ih pwoson, koapworopwor, oh limpoak. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, e mahsanih, kitail me pwosonlahr kan pahn ieias oh poatopoat pahn kupwuren Kauno. Ngehi, me saik warohng mahsen kesempwal pwukat, kitail ketin pil loulou. Mwein kairala tungoal sawas mwotomwot. Kitail aramas me kin men dohweisang pahn kupwuren Kauno, oh rop atail peren oh nsenatail ni soangen ire tohto, ire sohte lipilipil, ahpw peren me kitail kin diar me imwito. Ahpw pil dakehte imwilahsang. I men patohwan sewesehki riei souleng kan iren mahsen riau. Ehu patohsang nan pwuken Melkahka. Nan pwuken Melkahka 37, iretikitik 4. E mahsanih, rapahki omw peren rehn Kauno, oh e ahpw pahn ketikihong uhk dahme ke keieu inengieng. Nan pwuken Sohn, irelaud 14, e pil mahsanih, irelaud 14, iretikitik 27 pil mahsanih, I kihong kumwail popohl, pein ei popohl me I kihong kumwail. I sohte kihong kumwail nin duwen me sampah wet kin wia. Kumwail iseisuwed, oh pahdo, oh masak.